Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kru seumangat keu mandum bansa lôn sabe-sabe hana pre-pre, lôn peumulia ureuëng droeneuh sibagai bansa nyang mulia ateueh rhueng donya nyoe. Saboh bansa nyang dithèe oleh donya, bahwa saboh bansa nyang memang na dasar keuturonan setara deungon nanggroe-nanggroe laén nyang maju di seuluruh donya. Tapi uroe nyoe bansa Aceh nyoe ka han geutueng lé mulia, geucok hina, geutem duek di dalam geureupoh gob, geutem duek dalam keuadaan nyang teuhina, hana keumakmuran, hana keuseujahteuraan, hana keuadilan, hana meujalankan huköm lagée huköm peue nyang ka peureunah indatu geutanyoe jalankan di masa awai. Waalaikumsalam Teungku Hamdani. Hamdani Ham, oh, ingin bergabung. Göt, nyoe geutanyoe tateurimong laju hana meudaleh. Semoga na diskusi. Oh, Teungku Hamdani di Palembang. Kiban Teungku Hamdani? Ha? Alhamdulillah, sehat. Kiban, kiban? Peue na haba, peue na peusan droeneuh keu ureuëng di Aceh nyang reuncana keuneuk peugöt Dewan Revolusi ilée, kiban? Peue na keuneuk peugah haba? Kiban Teungku Hamdan? Jadi, meunyoe nyang kira-kira hana bahan untuk nak diskusi atau untuk meutampilkan dukungan-dukungan, leubeh göt typing bak miyueb nyan mantong. Semoga jeuet lôn sampaikan dilée mukadimah dan peue nyang tamaksud sabe-sabe tabuka siaran langsung nyoe. Barô eunteuk keumudian ban ka lheueh 15 menit lôn peugah haba, jeuet neutamong lôn droe tadiskusi dari peue nyang ka lôn peugah. Jadi meunan cara beuh. Jadi judul sabe-sabe, keutika neudeu'e Teungku Syeki nyoe pat mantong, baik bak warong kupi, bak WA group, bak TikTok, bak sosial media pat mantong neukalon, atau neutelepon langsung, pasti nyang Teungku Syeki sampaikan sabe-sabe persoalan Aceh. Persoalan Aceh, hana persoalan pribadi, hana persoalan keluhan pribadi pun hana. Tapi mandum persoalan Aceh, walaupun keadaan pribadi kadang-kadang sangat memprihatinkan. Tapi demi perjuangan Aceh, tapi tahilangkan kepentingan-kepentingan yang pribadinya. Jadi nyang phon, mengajak untuk geutanyoe nyoe silaturahmi politik, kon silaturahmi biasa jak saweue adoe, kon silaturahmi biasa jak saweue rakan, kon silaturahmi biasa dalam bisnis, tapi nyoe silaturahmi untuk takeunang persoalan Aceh dan politik ideologi Aceh Merdeka 76 kiban nasib. Nyoe nyang peureulée tabahas tadi, maka geutanyoe nyang merasa darah-darah pejuang, tabersilaturahmilah untuk talanjutkan pemikiran-pemikiran geutanyoe, semoga tersambung kembali masalah perjuangan. Nyan maksud Teungku Syeki menyampaikan silaturahmi. Yang kedua, Teungku Syeki sabe geupeugah ceuramah ideologi AM pasca MoU Helsinki. Jadi, nyang lôn sampaikan, persoalan-persoalan ideologi Aceh Merdeka, baik yang masa 76 maupun pasca MoU Helsinki. Arti jih nyoe ka beda kondisi, ka beda jameun. Jadi nyoe kondisi yang sangat memperhatikan, nyoe kondisi yang terburuk. Jadi beda masa watée na Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, teuntée geutanyoe ideologi nyoe ka bersatu mandum. Dan watée na Teungku Abdullah Syafi'i, Allahyarham Al-Syahid, dan Teungku Ishak Daud dan laén-laén panglima, nyan mandum bansa Aceh ka geuteupeue droe bahwa peureulée udeb atau maté. Udeb merdeka, maté beusyahid. Nyang ka geupeuleumah oleh para al-syahid. Tapi peue nyang terjadi setelah MoU Helsinki, panglima nyang peugah droe gagah-gagah geutem tamong di dalam kekuatan Panglima Pramuka. Item jak meuikot, berarti ka geuboh mulia, icok hina. Ka hina panglima, bék taikot geutanyoe. Maka pasca MoU Helsinki nyoe peue nyang terjadi? Bahwa bansa Aceh nyoe ka gadôh jati diri droe. Hana lé ingin rasa jih geulanjutkan perjuangan setelah dikhianati oleh peuti gerombolan. Hana lé. Karena pakon? Yang menyakitkan karena yang khianati ureuëng nyang muprang rokon. Karena yang khianati adalah aneuk buah wali keudroe langsung. Nyang geupeulihara nyang wali, nyang geudidik wali, nyang geupeucaya lé wali, nyan nyang khianati perjuangan. Akhé jih bansa Aceh gadôh seumangat. Jadi gadôh percaya diri, gadôh kecintaan terhadap ilmu fisabilillah nyang ka gadôh. Nyoe kheueh nyang lôn sebagai Teungku Syeki nyang na udeb di dalam dua boh jameun, jameun 76 dan jameun dinoe. Maka lôn ingin lôn sampaikan bahwa bék geutanyoe larot deungon kekecewaan disebabkan dua droe pengkhianat rayeuk, dua droe bandit rayeuk. Nyoe kheueh nyang lôn bri ceuramah keupada ureuëng droe. Nyoe kheueh nyang lôn sharing-sharing pendapat ngon ureuëng droe. Bahwa Aceh nyoe adalah saboh bansa nyang beutôi-beutôi kon dongeng, saboh neugara nyang meudaulat, nyang beutôi-beutôi na diperhitungkan oleh Asia Tenggara dan Eropa. Nyang diperhitungkan saboh neugara nyang beutôi-beutôi na saboh manajemen negara yang berbeda dengan manajemen negara Indonesia. Uroe nyoe nyang lam Indonesia nyoe adalah kon berjalankan undang-undang berdasarkan Al-Quran dan Hadis. Tapi na undang-undang yang berjalankan dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945. Jadi nyoe negara Indonesia itu pun harus diakui. Ikut nyan negara yo. Masalah kita awai na negara, uroe nyoe negara nyoe ka tajok keu gob. Jadi geutanyoe bék pike ortodok, bék pike sempit. Kiban cara semoga geutanyoe jeuet takeumbalikan perjuangan nyoe, semoga dengan cara-cara di jameun nyang ka modern uroe nyoe. Jameun nyang ka na teknologi uroe nyoe. Jameun nyang ka disediakan undang-undang untuk menyatakan sikap droe sebagai bangsa yang merdeka dengan cara-cara hana melanggar hukum. Nyoe ka jameun beda. Watée jameun masa wali, watée jameun masa Belanda, Jepang, nyoe mantong kondisi adalah Perang Dunia Kedua. Jadi arti jih soe nyang kreueh, ya meulawan ju. Peue ngon parang, peue ngon sikin. Yang penting geutanyoe nyoe di dalam membela droe dengan cara-cara lagée nyan. Karena meunyoe hana tabela droe ngon kekerasan nyan pun, igob dimaju dengan kekerasan. Tapi nyoe beda geutanyoe ngon Indonesia. Geutanyoe tajak seurahkan nanggroe keu Indonesia. Kon Indonesia jak prang geutanyoe, jak cok nanggroe geutanyoe. Kon Indonesia jak, peue kheun, jak peutalu prang geutanyoe. Baru geutanyoe menyerah. tajok negara nyang beudaulat nyoe keu Indonesia. Kon meunan. Geutanyoe bansa Aceh nyang sabe ka lôn peugah, tajak jok keudroe teuh deungon ie mata si Soekarno nyan tok seunjata nyang ba. Ie mata si Soekarno nyan dimoe diguli-guli droe inan dikeue Meuseujid Raya bak Hotel Aceh. Nyan keuh ngon nyan ék dipeululuhkan hati bansa Aceh untuk tajak jok kedaulatan. Arti jih Indonesia hana prang deungon Teungku. Kon lagée Belanda, kon lagée Jepang. Jadi nyoe keuh nyang lôn peugah bék neupike ortodok. Jameun nyang ka lewat geutanyoe nyoe sampai teujadi pertempuran keureubeuen bansa di 30 ribée leubeh, nyang kemudian geutanyoe nyang tersisa adalah, peue nyang tersisa? Peue kheun nyang tersisa nyoe keuh trauma-trauma nyang panyang, dan nyang tersisa adalah saboh kondisi kehancuran nyang tersisa, tetapi tetap Aceh dijak menyerah di dalam MoU Helsinki nyoe menjadi kembali dijak serahkan Aceh dengan tertulis. Watée masa Soekarno dijak serah Aceh, geuseurah Aceh lé indatu nyoe hana tertulis. Icok meunan mantong. Tajok icok. Lagée ureuëng jok Honda, cok Honda. Hana peugöt tanda tangan peue na jual beli hana. Jok meunan laju. Igoe icok. Nyan igoe ka dijadikanlah moto nyan milék awaknyan, teuntée han jeuet lé tacok lé tanyoe Honda nyan atau moto nyan. Nyoe nyang teujadi. Tapi karena nyoe hana dasar sapeue-sapeue Aceh tamong lam Indonesia, maka bansa Aceh jeuet geupeurjuang keumbali deungon mandum cara, seumoga Aceh nyoe beujeuet tajalankan keumbali kedaulatan ateueh tanoh Iro, kon deungon cara ortodok, tapeugöt peurmusohan, tapeugöt benci di mandum, mandum keu benci uroe nyoe. Benci keu Jawa, benci keu Padang, benci keu mandum keu bansa gob. Kiban cara geutanyoe tajak lakée dukungan dan tapeukong, tajak peukong saboh ide misi tajak cok keumbali peujuangan kedaulatan nyoe deungon cara geutanyoe tapeugöt keubencian ngon ureuëng laén. Nyoe kheueh nyang lôn ba ide-ide pikeran keu ceuramah politik ideologi pasca MoU Helsinki, tinggalkan pola-pola lama, tinggalkan pola-pola ortodok, tinggalkan pola-pola permusuhan, tinggalkan pola-pola bacut-bacut kafé Jawa, bacut-bacut kafé Pancasila, bacut-bacut musoh tanyoe Jawa, nyan tinggalkan, bacut-bacut nyoe nanggroe pura-pura. Hana istilah nyan nanggroe pura-pura igob. Igob apapun, meunanggroe syaitan, meunanggroe beurangkapeue, teutap igob Indonesia nyoe teutuléh di kanto PBB nyan sebagai nanggroe nyang meudaulat, nyang punya hak hukum secara internasional untuk menjalankan aturan hukum. Masalah göt brok nyan urusan awaknyan. Jadi geutanyoe beucerdas miké. Karena meunyoe taciptakan permusuhan laju-laju, hana lé watée untuk jeuet tareubot keumeurdekaan nyoe. Karena abéh watée geutanyoe mandum tajak persoalkan nyang menyangkut deungon hak-hak gob. Nyan hak gob, nyan hak jih nyan. Geutanyoe hak droe beujeuet tareubot keumbali keumeurdekaan. Kiban cara? Nyoe beuna cara. Jadi bék pike ortodok, bék pike seumpet. Kon berarti geutanyoe ban ka tapeugah meunoe, geutanyoe ka galak keu awaknyan. Galak hana galak, igob na Indonesia nyan. Galak hana galak. Meunanggroe pura-pura, meunanggroe hantu, meunanggroe igob na. Geutanyoe tapeugah nanggroe ulama, nanggroe aulia, nanggroe sultan, nanggroe malaikat sekali, tapi itu hana lé nanggroe. Berarti ka bak gob. Nyoe nyang sabe lôn bi penerangan atas sot-sot, seumoga pakon. Jadi bék sampai geutanyoe meurdehka hana permusuhan merajalela aju. Sementara nyang jok Aceh secara surat na kheueh si MoU Helsinki nyan dimenyerah. Dimenyerah Aceh deungon tulisan, dipeugöt pernyataan, dipeugöt saboh, nyoe kheueh pertama talo Aceh nyoe kheueh saat MoU Helsinki. Maka oleh sebab nyan, mari geutanyoe nyang poin keulhèe sabe lôn peugah, takampanyekan revolusi. Geutanyoe solusi jih nyang jeuet tacok keumbali Aceh bak jaroe Indonesia, bahwa itu harus tabeugerak revolusi deungon keukuatan rakyat nyang hana menggunakan kekerasan. Nyan sabe lôn peugah. Gunakan revolusi. Akan takampanye, hai bansa lôn, beudôh u mandum droe-droe nyoe. Baik soe mantong nyang na di Aceh, peukuat laju geurakan untuk tanyatakan sikap bahwa bansa Aceh ingin keumbali keudaulatan. Hana peurmusohan, hana mupake ngon polisi, hana mupake ngon TNI, hana mupake ngon saboh bansa droe, hana mupake ngon ulama, hana mupake ngon sidroe-sidroe, hana mupake. Tapi seuruan geutanyoe adalah keumbali u mandum bansa Aceh, nyatakan sikap droe bahwa Aceh ureueng takeuncok pulang. Nyang ka lheueh tajok takeuncok pulang. Nyoe keuh tinggai keusadaran bansa Aceh neutem peue hana lagèe nyan. Meunyoe hana tatem sidroe dua droe, tong peugah takuk-kuk sidroe dua droe, ya hana jalan Teungku. Selalu taciptakan kebencian. Selalu taciptakan kebencian. Jadi hana troh-troh. Bacut-bacut tapeugah lé, "Oh, kèe kon Indonesia. Kèe nyoe Aceh. Kèe hana kuat ikot Indonesia." Nyan bahasa sabe-sabe. Tapi nyang nyata jih di Aceh nyoe Indonesia. Ma teuh Indonesia, ayah teuh Indonesia, apa teuh Indonesia, adoe teuh Indonesia. Banmandum nyang tinggai di Aceh nyan Indonesia. Droeneuh nyoe nyang tinggai di luwa rantau jeuet neubeuet kon lé Indonesia. Karena hana meusangkot ngon nyan. Nyoe nyang sabe-sabe lôn nyok keuneuk buka utak ureueng tanyoe nyoe, bèk ciptakan permusuhan. Kon berarti geutanyoe tajak peulalè droe deungon Indonesia. Kon. Tapi geutanyoe na dua boh cara cok merdeka. Nyang saboh keukuatan revolusi, keukuatan people power, menyatakan sikap bansa Aceh keuneuk cok keumbali keumerdekaan. Berarti meunyoe ka tapeugah people power, kon keukuatan keulompok, keukuatan seluruh bansa Aceh, baik bansa peue mantong nyang na di Aceh. Baik Jawa, baik Batak, baik Mangkasô, peugöt geurakan nyoe untuk menyatakan ateueh nama bahwa bansa Aceh ingin merdeka. Nyan pola modern, kon pola permusuhan. Apabila teugerak bansa Aceh sijuta, 2 juta, peu kheueh Jawa di dalam nyan, peu kheueh Batak di dalam nyan, peu kheueh agama laén di dalam nyan, nyang penting banmandum geutem bersuara untuk menyatakan ateueh nama bansa Aceh ingin kembali merdeka, nyan sah secara internasional. Hana jak tanyong padub droe na Batak inan, padub droe na Jawa inan, hana peureulèe tanyong. Nyang penting beutôi keukuatan rakyat untuk menyatakan sikap bahwa bansa Aceh, tanoh ié Aceh, dari Teumieng sampai u keudeh Aceh Tenggara dan u Sabang dan mandum, soe mantong bansa Aceh nyang, soe mantong bansa-bansa nyang tinggai di Aceh, ikut serta untuk menyuarakan bahwa bansa Aceh ingin kembali merdeka, ingin geucok kembali kedaulatan dengan cara hana kekerasan, tapi menggunakan aturan hukum. Nyoe nyang peureulèe tapeutamong lam ulèe bansa Aceh uroe nyoe. Bèk bacut-bacut. Musoh droe kafé Jawa. Ikot Islam Teungku inoe tu. Ha? Ikot seumayang tu inoe. Masalah jiteurimong hana jiteurimong seumayang kon urusan geutanyoe Teungku. Islam nyoe kon geutanyoe Aceh tok. Islam nyoe man seluruh dunia. Cara ucapan syahadat kadang-kadang na nyang keudot-keudot menurut suku bansa nyang na. Geutanyoe kadang paih that tapeugah haba, ya alhamdulillah. Tapi nyan banmandum adalah hak prerogatif Allah untuk menilai saboh-saboh bansa Islam nyoe, peu kheueh nyan Islam atawa hana, nyan urusan Allah. Jadi bèk geutanyoe tapeuhabéh watèe, tapeugah hana beutôi seumayang jih, ai ka eu kafé, ka nyang meunoe ka meudeh, hana meucéh jak kheun nyan. Nyang peureulèe geutanyoe uroe nyoe, kiban cara tanoh ié geutanyoe beu-ék tareubot keumbali, beu-ék tajalankan hak keumeurdekaan geutanyoe keumbali. Nyoe nyang penting dengan segala cara. Jroh Teungku Khalid Al Munawar, Teungku Hanif di Denmark, kru seumangat, hana lôn baca peue nyang di ateueh neutuléh, karena dilewat laju. Teungku Hanafiah, AS Rapat Umum Aceh Merdeka di nanggroe di Norway, 10 April, nyan na kirém, peue kheun, video. Nazarullah, Muhammad Hanafiah, Teungku Jafar Far, Zulfikar, dan mandum lôn jamak ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah, kadang hana meuteumé baca teks, meunyoe peureulèe neutamong, neutamong, nyoe ka jeuet tamong. Semoga cara berdiskusi, bercerdas bacut, bèk tagunakan pola permusuhan. Bèk pola tajak caci maki gob, bèk. Pola kiban cara geutanyoe beu-ék tajeuet merdeka, nyan pola. Kiban cara, lôn peugah, revolusi, keukuatan rakyat. Hei, soe-soe nyang tem inan di Aceh, hei. Peu kheueh awak partai, peu awak KPA, peu awak mandum-mandum. Nyang penting revolusi beujalan. Na cara? Oh, hana cara. Apa boleh buat, Teungku? Ka habéh cara tapeugöt. Oh, tayue muprang. Jak muprang, meunyoe na nyang muprang. Hana soe cit. Peu kheueh ék mampu deungon muprang nyan? Aci pike keudroe ngon akai sehat, ngon akai nyang cerdas. Seumusti jih memang harus na lagèe nyan. Beuna lagèe Palestina, beuna lagèe Ukraina, beuna, beuna, beuna. Tapi ngon peue? Ngon lato-lato tajak muprang. Keumah tu. Jak lé ngon keukuatan rakyat. Jadi lagèe nyan syedara-syedara lôn mandum, Teungku Nazarullah, Teungku Nazarullah Nazar, kru seumangat keu ureueng droeneuh. Jadi nyang keulimong, nyang keupeuet, pembentukan Dewan Revolusi. Nyoe sabe-sabe lôn peugah geutanyoe peureulèe tapeuntuk Dewan Revolusi. Aneuk mahasiswa, Cok peuran nyoe beuleubeh daripada referendum. Cok peuran nyan beurangkasoe jih, beujawa item gabong, asai nyatakan free Aceh, free cok Teungku. Bèk fanatik that nyoe, sang-sang beutanyoe tok. Ban geutanyoe tok limong droe sagai. Laén ka tabuat peurmusuhan. Ngon Teungku tabuat peurmusuhan. Ha, kana nyan ka Teungku kafé meuja krông. Mandum tabuat peurmusuhan. Meusoe lom na rakan nyoe. Ngon pola-pola ortodoks tu, nyan bèk lé Teungku. Oh, masalah awaknyan ureueng nyoe ka lam partai, ka dalam peue, barangkapeue, nyan adalah kondisi nyang meuikat di Aceh susah that bak iteubiet. Tapi teuntèe geutanyoe na poin nyang peureulèe tacok bahwa revolusi beujalan. Na cara, berarti tapeugah pendekatan ngon awaknyan mandum, baik partai, baik ini, baik itu, kiban cara revolusi beujalan lé. Na cara. Ha, teuntèe meuhana cara, ya, peugah cara laén. Ha, nyang penting peurmusuhan nyoe hana rayeuk manfaat. Brat that-that rayeuk mudarat. Nyoe ka lheueh taevaluasi dari jameun 76 sampai uroe nyoe. Pakon Aceh uroe nyoe hana merdeka? Karena geutanyoe tapeugah peurmusuhan bansigom donya. Meunyoe kon droe tu ureueng Aceh peugah haba bahasa Aceh, berarti sidroe tôp babah nyoe peugah haba. Nyan pola, nyan pola ortodoks. Lheueh nyan nyang gawat, ureueng sesama ureueng Aceh peugah peurmusuhan jih. Akhé jih iteumé lah keuseunangan oleh Puteh Malik, karena ureueng ka habéh peucah beulah dua hana itu'oh lé jih, jadi cok lah manfaat di awaknyan padub droe. Dikhianati lah. Maka geutanyoe sabe-sabe gadôh keumeurdekaan karena internal. Karena geutanyoe sabe dawa-dawi beda bacut cara kupas buku wali. Ka beda, ka karu. Cara peugah teuntang huköm-huköm Aceh Darussalam masa jameun, ka karu, ka salah. Nyan gapai kadang, luar biasa gapai. Kan hana mandum ék gapai ureueng. Bacut salah ka karu aju. Abéh watèe nyoe tapeutimang-timang tanyoe leubeh carông, leubeh hebat, leubeh fanatik tanyoe terhadap ilmu. Nyang laén pane na ureueng-ureueng sigoe saho, nyan bahasa. Tapi keunyataan jih ureueng-ureueng nyang fanatik buta segala pun uroe nyoe nyang teujadi peue di Aceh. Nyoe harôh neupaham adalah Indonesia nyang teujadi di Aceh. Ha, apapun nyang tapeugah haba itu, ka 30 thôn, tamah 18 thôn, teutap uroe nyoe hana beugeurak Aceh karena teujadi perpecahan secara internal. Karena ka lheueh lôn peugah, bansa Aceh nyoe hana ék dipeutalo. Kiban cit dipeutalo bansa Aceh, dipeugöt perpecahan ilèe. Maka dari GAM digantoe KPA, nyan saat bansa Aceh talo memang dipeutalo lé Puteh Si Malik. Digantoe KPA, kon gob peutalo cit, droe peutalo. Lheueh nyan lé gantoe KPA dari GAM nyang bersatu padu luar biasa, dipisah jeuet keu KPA. Maka ka hancolah bansa Aceh, ka meukelompok-kelompok. Akhé jih, di sinan ka talo ilèe saboh fase. Nyang keudua, yue peugöt partai lom. Ha, maka dalam kelompok partai nyoe kheueh nyang membuat bansa Aceh talo lom. Talo lom, terpecah belah luar biasa antara aneuk ngon ayah, antara ma ngon aneuk, bisa karu gara-gara beda pilih partai. Nyan ka ipancu, ka talo dua lom. Inoe ditamah lom, nyoe awai peugah partai-partai peujuang lah, seperti PA nyan. Jadi, nyang kira nyang teuntara-teuntara bangai lu naik nyang tamong lam PA dianggap. Berarti gohlom ék dipeutalo secara menyeluruh. Maka, uroe nyoe ditamah lom deungon na partai ulama, nyang peugah partai Teungku. Nyan keuh benteng terakhir nyang inoe abéh phak luyak ipeutalo bansa Aceh deungon teujadi keukacauan sinan. Nyan ka neupeugah agoe saboh keusalahan, nyan masalah salah teutap salah. Kon tapeureuti lôn kuat teunak-teunak Teungku. Kon berarti lôn kutôp babah hana kupeugah lé haba awaknyan. Masalah nyang salah berdasarkan ideologi Aceh, kita peugah laju. Ha, semoga pengikut nyan beuék tatarék keu geutanyoe. Beuék tatarék. Jadi bèk nyang salah tapeubeutôi, kon meunan maksud lôn. Nyoe bèk salah neusurah. Nyang lôn peugah, nyoe kondisi di Aceh uroe nyoe nyang bèk taciptakan permusuhan. Karena apapun di Aceh beda deungon di Eropa. Eropa uroe hana urusan ngon Pancasila. Hana urusan ngon Undang-Undang Dasar 1945. Na undang-undang bak di Eropa inan. Ha, di sinoe di Aceh ureueng udép meuikat ngon huköm nyan. Nyan neusadari hana sadari, ureueng chik droe, aneuk droe, aneuk keumuen droe, u mandum meuikat. KTP, KTP nyan. U mandum watèe dalam keuadaan huru-hara atau na karu, na ceumeucue, na berapa berurusan dengan administrasi hukum negara nyan. Hana jeuet lom tapakèk hukum negara droe, tiep hana, kiban jeuet lom tapakèk. Ha, beda watèe na teukulah. Nyang keudua karena basic pertahanan. Walaupun tetap jalan hukum Indonesia, tapi geutanyoe ka tatuho peugah. Ketika na peue-peue ka jeuet tajak keunan. Ureueng ho keuneuk jak. Ha? Keuneuk peugöt gaya lagèe gaya nyan cit ho keuneuk jak. 1 kali 24 jam jih rhom lam laôt sidroe-droe. Nyoe harôh neupaham. Jeuet sidroe meunan laôt sidroe-droe tanyoe, hana lé peurlawanan. Meunyoe peureulée peugöt lom, dasar toh peugöt, berarti na struktur, na sistem negara di pengasingan. Lagée keu Walid nyan, kon tapaksa bak lôn sidroe. Ha, jadi na di, tapi peue nyang teujadi di luwa nanggroe, kalon keudroe tu. Limong boh hom, nyan dipeupeucah lom limong boh hom. Meunyoe lôn sambung lé alasan talu prang tanyoe, talu tanyoe. Lheueh peugöt lom benteng terakhir ulama jeuet lam partai, inoe teujadi hom limong boh hom lom, nyoe teujadi keukacohan lam limong boh hom nyan. Hai tem sapat, hai tem rapat, berarti nyoe na indikasi awaknyan keuneuk peugöt regenerasi pengkhianat, regenerasi bandit-bandit nyang ka lagée dicontoh bandit seperti Sunan Alit Baru. Maka dasar nyan keuh DCRA bangkit di dalam Aceh menjadi rumoh rakyat, rumoh perjuangan secara independen untuk takontrol, takawai peue nyang bakal teujadi oleh calon-calon bandit. Nyoe keuh uroe nyoe peureulée dalam revolusi rakyat. Nyang ka sabe lôn peugah. Kemudian, lheueh tabentuk pembentukan Dewan Revolusi nyoe, watée ka na mandum wilayah ka na dewan, ka na ureuëng nyang beurani ka gadôh ulée teumakot, urat teumakot ka geupeugadôh, ka geupasang urat beurani. Hana pakék som-som, tôb muka, peugöt lé saboh kondisi, tôb muka. Saboh sisi tu hana taakui nyan Indonesia. Tapi pakon teumakot tu, tatôb muka. Peue hak hayeu lé? Ngaba teuh ureuëng Aceh, peunoh na nanggroe droe tu. Peue hak hayeu? Ha? Jadi nyoe han jeuet tapeuhak ipa habéh tu, kana gohlom sép keukuatan. Jadi nyoe keuh peureulée beuna keukuatan. Nyoe nyang peureulée tapeupham teungku. Bék bacut-bacut musoh tanyoe, musoh ini, musoh itu. Ha, kafé jakrong. Habéh watée na, hana göt seumayang jih. Haji, tai peugah meunoe, nyan habéh watée nyoe. Nanggroe teuh ijajah laju teungku. Pengkhianat meurajalela laju teungku. Nyoe harôh neupham lé ureuëng droe. Kiban cara bék tapeugah permusuhan, revolusi beujalan, internasional beujalan. Lakée pengakuan di internasional ilée, barô tapeucrok mandum ureuëng-ureuëng nyang hana cocok ngon tanyoe. Nyoe di internasional lapée habéh. Ya, yue lét ureuëng ngon jaroe, yue lét ureuëng idéh nyang kana Pangdam, kana Polda, kana jajaran di gob mandum. Yue apoh bansa nyoe, sia-sia nyan. Nyan kon prang fisabilillah nyan. Bék na yue nyang kon-kon nyang bak bansa nyoe. Jadi uroe nyoe beuintelektual, beucerdas, beungerti cara menganalisa keadaan sesuai dengan kondisi dan situasi teumpat ureuëng tinggai. Bék tajak paksa lagée tanyoe tinggai di Eropa. Peue-peue nyang galak jeuet tapeugah inan di Eropa. Ha? Igob sidroe keureubeuen laju salah-salah. Maka cara nyang hana rayeuk keureubeuen bansa ilée peusaboh keukuatan rakyat ilée. Nyang hana rayeuk keukuatan keureubeuen bansa. Singoh meunyoe ka teujadi keukuatan, beurangkapeue jeuet tapeugah. Peue-peue nyang galak jeuet tapeugah. Bék uroe nyoe sikalée ureuëng yue peugah lé aksi nyoe aksi jéh tu. Keumah bansa-bansa di mandum nyan. Jadi nyoe nyang peureulée lôn bri peunerangan bak ureuëng droe bacut. Jadi maka jih sigohlom ék talakukan saboh-saboh hai, ha, nyang kira-kira rayeuk mudarat, bék neupeulaku, wahai Teungku. Kiban cit uroe nyoe nyang jeuet neupeulaku, neuserukan bahwa DCRA nyoe adalah gerakan untuk merdeka. Kon gerakan untuk jak peuleumah-peuleumah tok, kon. Jadi na tahapan, na tahapan. Teuntée harus beuna keukuatan rakyat, meusigom Aceh, meusigom donya, dukong keukuatan rakyat, nyan beurangkapeue jeuet tapeulaku. Nyan beumuphom. Jadi bék ban ka doh lé komunikasi, ka hana lé telepon, ka hana lé komunikasi, gara-gara salah cara untuk tapeugah haba nyoe. Jadi nyoe keuh nyang lôn inginkan kepada ureuëng droe, luwa dan dalam, fokus lé Dewan Revolusi beujalan ngon 17 boh wilayah. Meunyoe nyoe ka ék tafokus, insya Allah beurangkapeue jeuet tapeulahé. Beurangkapeue jeuet teungku. Ilôn hana pantangan. Asai demi perjuangan. Tapi nyang lôn maksud, bék na keureubeuen bansa sidroe dua droe. Keumah hana gob. Keumah keuluwarga gob. Tamah yatim hana gob. Ha? Meutamah ureuëng hana teumakot indri. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn. Jadi nyang keenam, apabila aksi revolusi nyoe ka jeuet tajalankan, pajan jeuet tagok-gok donya, maka geutanyoe di sinan keuh tapeugah persiapan kemerdekaan. Jelas? Nyoe pakon beurani that neubuka mandum nyan? Pakon hana beurani lôn hana kupeugah kekerasan? Pakon hana beurani? Beurani lôn, karena nyoe mengeluarkan pendapat dan pikiran, karena nyoe hak dilindungi oleh undang-undang. Huh? Asai lôn bék kupeugah kondisi-kondisi nyang hana cocok lom keukuatan. Huh? Kupeugah nyoe lé, kupeugah lé spanduk meudua ôn, huh? Dong lé. Huh? Nyoe sangat saboh situasi nyang hanjeuet tajalankan lagée nyan, keucuali lheueh taserukan. Nyan dek-dek troh-troh. Nyoe nyang lôn maksud syedara-syedara lôn, seumoga geupahami lé ureuëng droe mandum, lôn hana beumaksud untuk lôn jak peusalah-salah ide-ide dan pikeran ureuëng droen. Tapi nyang jeulaih geutanyoe, nyoe hana taseungab, Teungku. Nyoe nyang peureulée beuramé ureuëng, Teungku. Nyoe peureulée meugok-gok donya, Teungku. Dua droe hana meugok-gok donya. Ha? Tapi teutap tapeulaku geutanyoe. Walaupun sidroe pun tapeulaku. Tapi na cara. Na cara deungon na gerakan-gerakan transparansi, kampanye-kampanye transparan lagée nyoe, baru geutanyoe na alasan untuk tapeuleueh peue mantong nyang teujadi di Aceh. Karena geutanyoe tacok hak, kon hak meusom-som, kon hak tamong lam tanoh, hak tôb mata, kon meunan. Geutanyoe nyoe ka jameun modern. Meunyoe memang beurani neupeulaku, bèk tôb mata, Teungku. Keupeue na tôb mata prang fisabilillah, ka beurani maté droe lam peujuangan. Peumaté droe yue. Limong droe, limong droe maté yue. Tapi lôn han kutem meunan, Teungku. Karena kon tujuan cok merdeka jak peumaté ureuëng. Merdeka beujeuet tacok ureuëng bèk maté sia-sia, kon bèk maté. Maté nyang ka lam jaroe, tapi bèk rayeuk keureubeuen, bèk rayeuk mudarat. Nyan lôn maksud. Ha, jadi bèk neupeugah hantu, "Oh, ka hana siap maté." Oh, nyang jak pok kereta apui, jak pok keudroe nyoe. Ha, nyan cara siap maté. Sorry, bèk meunan, Teungku tuan. Nyoe jameun ka na teknologi. Jameun ka modern. Baru setelah berhasil aksi tanyoe, di sinoe beuna ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe. Peugah pendudukan kemerdekaan Aceh. Ha? Ka na presiden, ka na wali negara, ka na PM, ka na Menhan, ka na panglima pertahanan. Nyan lagée Ukraina ngon Rusia. Troh senjata lewat kontainer, troh senjata lewat kapai. Nyoe teuh sineuk aneuk beudé teuh peugah muprang gob. Nyoe keuh pok kereta apui, Teungku. Nyoe nyang lôn maksud. Bèk na cok sikap nyang rayeuk mudarat. Bèk salah neupaham. Jadi, beu-ék tauko na, watée tameu'en bola, tanyoe ka sép latihan beuhana. Peumain ka beutôi peukon. Jadi, talatih kita sapeue tan sipatu tan, ka tameu'en bola, igoe ka leungkap deungon sipatu leungkap. Dipajoh poding leungkap. Tajak tanyoe, tajak meu'en bola, paksa payah tapeulop lam gondroe, hana abah hantom latihan. Nyoe nyang teujadi nyang lôn maksud, Teungku meutuah, kon hanjeuet menggunakan pertahanan. Ha? Geupeugah geutanyoe ka na dukungan internasional, ka na negara-negara nyang didukung ateueh perjuangan rakyat. Maka di sinan jeuet tagunakan peue-peue nyang galak jeuet tagunakan. Ha? Tamaté mandum jeuet, tapi ka sesuai. Bèk na ayue maté gob sidroe dua droe, cok mangat di luwa nanggroe. Ha? Mangat tameulimbot-limbot seulimot keudroe inan. Ha? Nyoe nyang lôn maksud keupada hon-hon nyang peurintah-peurintah nyang rayeuk mudarat, tapi nyan pun hana jalan. Ha? Meunyoe jalan, hom ka na, hana tajeuet teuh, ka jeuet awaknyan cok syeuruga. Ha, kan? Limong droe, lhèe droe, peuleumah aju cok syeuruga, jeuet, karena ka bosan udép. Ha, cok aju, hana meudaleh. Tapi meunyoe dalam metoda pikir cerdas, di dalam bentuk revolusi nyoe, di dalam bentuk kemerdekaan dengan pola modern nyoe, hana tacok sikap-sikap lagèe nyan. Maka, sabe lôn peugah, dalam konsep moto DCRA pun berani. Tengok, berani jih, arti jih bèk yo-yo. Yo-yo nyan arti jih geutanyoe na dasar. Bèk hana yo tapok keu tapui nyan kon berani nyan. Nyan ilham nyan. Ureueng pungo nyan. Ureueng pungo hana jeulaih nyan. Nyang keudua beucerdas. Geutanyoe tagunakan akai. Geubri lé Allah. Ha? Nyoe beu-ék tabaca deungon akai seuhat droe. Nyoe tapeulaku meunoe kiban. Kiban manfaat jih. Nyoe tapeulaku meudeh kiban. Kiban manfaat jih. Nyoe keukuatan nyoe kiban, kiban. Nyoe pat na guna untuk keuntungan tanyoe. Jadi, u mandum nyang meunyangkot na keuntungan teuhadap peujuangan dari asèe payah tacok. Dari asèe payah tacok. Asèe na keuntungan untuk peujuangan. Apalagi sama bansa droe teuh. Apalagi nyang sama ulama dan teungku droe teuh. Apalagi sama teuntra-teuntra droe teuh. Sama lagi ada mahasiswa-mahasiswa droe teuh. Walaupun ureueng nyan ureueng nyoe na di posisi profesi yang berbeda. Asèe na untông teuhadap cok. Huh? Saboh sisi asèe nyan payah taseulamat. Asèe nyan payah tajaga. Nyan ban ukuran teungku. Kon tajak rhom asèe nyang beuguna. Meunyoe asèe cit asèe meukeurab cit, payah boh lam laôt raya tadi. Ha? Nyan nyang peureulèe peugah tu. Nyang keudua, geutanyoe beuna rasa keuteupanggilan, keikhlasan, beutamong lam jiwa teuh. Ikhlaih tabuet-buet nyoe. Hah? Hana karena kepentingan-kepentingan laén. Hana. Tapi u mandum kepentingan-kepentingan laén nyan untuk kepentingan perjuangan. Nyan hana meudaleh, Teungku. Karena geutanyoe beda-beda, na droeneuh meukat Pak Haji di Pasai. Teuntée hana berurusan dengan politik mungkin. Karena lalée ngon meukat. Na ureuëng supir moto. Mungkin awak nyang leubeh luwah, mumpok si A, mumpok si B, lam moto nyan. Peu kheueh watée mumpok kafé lam moto droe bèk neupeuék. Karena nyang kafé, karena nyang hana dukung perjuangan bèk neupeuék. Dan seterusnya. Ha? Soe teupeue deungon ka neupeuék, barô hana dukung, jeuet keu dukung perjuangan droe teuh. Nyan cara seumiké beuluwah, Teungku tuan. Nyoe keuh beuna kecerdasan. Dan kemudian, geutanyoe DCRA nyoe beuna non ortodoks jih. Jadi geutanyoe keureuja nyoe non ortodoks, beu-universal bacut, beuna taktik bacut. Jadi beujeuet tamainkan kondisi lah. U mandum kondisi beuna keuntungan daripada perjuangan. Bèk u mandum bacut-bacut kafé Jawa. Bacut kafé ini, nyan adalah rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyan ka lheueh taevaluasi, rayeuk mudarat. Karena nyang dukung geutanyoe adalah kon mandum bansa Aceh. Le bansa Aceh nyang dilaknat geutanyoe cit untuk perjuangan nyoe. Dan kon mandum bansa gob nyang hana dukung geutanyoe. Na cit bansa-bansa gob nyang dukung geutanyoe. Jadi nyang dukung geutanyoe rakan, tameurakan, nyang hana dukung hana peureulèe tapeugah permusuhan. Ha? Karena permusuhan nyoe adalah leubeh sempit gerakan nyoe. Sidroe meumusoh ngon ureueng, maka sempit jih leubeh luwah. Sidroe meungon ngon ureueng, maka ruang untuk tapeujuang leubeh luwah. Nyoe harôh neupaham. Nyoe beda, pengkhianat nyoe beda. Nyoe ureueng cok kebijakan nyang membuat geutanyoe hancor lé. Nyoe hanjeuet tapeusaban nyang lôn maksud keunoe rakan meudeh. Nyoe nyang ka jeulaih-jeulaih pengkhianat nyang menghancurkan ideologi Aceh Merdeka. Awaknyan dimeunari-nari ateueh penderitaan bansa Aceh. Nyan beda, Teungku. Nyoe nyang maksud nyoe, nyoe kon lé musoh, payah tabri hukuman keu awaknyan. Karena gara-gara awaknyan, aneuk buah wali, geupeurunoe wali, nyang baca buku wali, nyang jieb ié buku wali, nyan nyang khianati perjuangan. Nyan wajéb bila peureulèe takue-takue takue. Bila peureulèe. Semoga beuna pelajaran kepada ureueng laén, bèk sampai mudah-mudah dikhianati. Nyan beda. Nyoe kon peugöt permusuhan. Nyoe adalah saboh konsekuensi perjuangan. Nyoe saboh konsekuensi perjuangan, Teungku. Nyoe nyang harôh taterapkan. Semoga teumakot nyang laén-laén. Bèk bacut-bacut musoh hana peureulèe. Bacut-bacut gob hana gob seumayang. Bacut-bacut gob hana kunut. Bacut-bacut jih gob hana paih. Kon nyan, Teungku, nyoe teungoh tapike nanggroe beujeuet tacok. Ha? Nyoe nyang peureulèe peugah. Nyoe maka pakon lôn ulang-ulang nyan? Karena nyang lôn kalon lam TikTok, lam grup WA, habéh meudawa gara-gara nyan. Perjuangan hana jak lé. Lalée teupat surah-surah nyang teutuléh lam buku wali nyan. Nyan sabe-sabe. Ban bacut hana paih tapeugah ata nyan. Kok buah-buah bu habéh di mana atoe. Nyan ban nyang dikembangkan uroe nyoe. Maka nyoe pola-pola ortodoks nyoe tinggalkan, Teungku, meunyoe peureulèe Aceh kembali beujeuet tamat keudroe. Ha, maka dasar nyan syedara-syedara lôn, tiep malam Tuhan, pakon lôn peugöt tiep malam Tuhan? Ha, semoga na nyang hana deungoe, na nyang cép-cép deungoe, beumeukeumat lam ulèe nyan. Nyang phôn adalah beuna keberanian. Ha, beuna keberanian peugöt Dewan Revolusi. Meunan cit, ha, ka teuingat ureueng luwa nanggroe lom. Watèe ka teuingat ureueng luwa, mubrong-brong keu sabe. Nyoe ban abéh su-su taserukan, seungab lagèe teupeulon panyöt awai. Hana diserukan peutertutup, peuterbuka, hana. Peubuet awaknyan. Ha? Nyang peuleubeh lom hilap, ka jiteupeue peutinggi-peutinggi sapeue dai peubuet, mantong peubangga-bangga peutinggi. Peue maksud? Peureulèe beuna teucok jabatan bak wali, bak malik wali, peue kheun wali nanggroe beumeuteumé jabatan cit inan. Nyan meuharab-harab. Nyoe keuh lôn peugah hana keikhlasan inan. Nyan keuh lôn peugah uroe nyoe hana memiliki saboh pola-pola pike nyang modern. Hana, nyan mantong ortodoks. Ha, maka oleh sebab nyan, wahai bansa lôn, ureueng droeneuh di luwa nanggroe lôn meugadée-gadée, lôn meugadée-meugadée. Neupeukuat laju nyoe cara dilée prioritas. Nyoe nyang jeuet taprioritas lé. Meunyoe na laén-laén program, ya program laén jalan cit. Nyoe prioritas lé keupada Dewan Revolusi nyoe. Tapeugöt Dewan Revolusi nyoe deungon geurakan geutanyoe hana tagunakan kekerasan, tapi jeuet tasampaikan sikap droe sebagai bansa nyang ingin keumbali cok ata nyang tajok. Cok bak sot ata nyang tajok, cok pulang nyang akan tajok. Nyoe kan beda. Kecuali di Indonesia nyoe, watèe nanggroe nyoe teupisah, ijak awak nyan jak prang geutanyoe. Di nyan talok prang. Ka bulat-bulat tajok. Nyan pun payah tapeujuang lom. Nyoe nyang lucu, geutanyoe tajok bulat-bulat keu awak nyan. Di nyan ka tapeugah keubencian. Ha? Ka tapeugah keubencian. Nyoe nyang jeuet keu masalah uroe nyoe sampai menggantoe generasi Aceh han merdeka-merdeka. Karena geutanyoe tatanomkan keubencian, bèk ngon gob, ngon droe tatanom keubencian. Ha? Habéh-habéh. Asai sabé-sabé lam grup keubencian sabé nyang tataburkan. Hana menyuarakan sesuai dengan akidah, dengan agama, dengan ajaran, ha? Bahwa Allah menciptakan manusia bersuku-suku dan berbangsa-bangsa untuk saling kenal satu dengan yang lain. Di nyan geupeugah lom lam Al-Quran, agamamu bagimu, agamaku bagiku. Agama kah ka jak kah, hana urusan ngon lôn. Agama lôn, agama lôn. Nyang penting bèk kaganggu agama lôn. Hana kuganggu agama kah. Ha? Nyoe jeuet tapeuluah deungon surah nyang laén. Lôn teungoh kupeujuangkan nanggroe kon masalah ngon agama. Lôn teungoh kupeujuang nanggroe kon masalah ngon suku bansa. Lôn teungoh kucok keumbali nanggroe lôn. Hana masalah gob hana seumayang, hana ini, hana itu. Nyang penting nanggroe lôn beutamong lam jaroe lôn, baru kemudian lôn akan kujalankan sistem negara lôn nyang kira-kira leubeh meusan daripada hukum negara nyang ka na inoe. Nyoe cara seumiké nyoe. Bèk bacut-bacut, kafé Jawa. Bacut-bacut, musoh tanyoe, sipa-i Jawa. Ha? Nyan sabe-sabe nyang talakukan. Sementara nyang peuhanco ideologi Aceh Merdeka, kon Jawa, Teungku. Si Malik, Muzakir Manaf, dan rakan-rakan. Nyang ka tamuprang maté-maté tu, bulat-bulat nyang peuhanco ideologi nyan. Oh, masalah Indonesia nyoe, lheueh na tameunyeurah, galaklah. Nama jih talo prang, galak. Ha? Bèk talo awak nyan. Ha? Lagèe ureueng main bola, Teungku, masa ban talo tapeusalah gob? Padahai na beutôi, nyan kheun hana kheun aktual, hana faktual, hana intelektual. Meunyoe peureulèe bèk talo, Teungku, bèk tameunyeurah, tameu'en beugöt, bèk tapeulok gon bola lam gon droe, bèk tameunyeurah. Jadi ban droe teuh talo, bèk tatalo, bèk tapeugah, "Oh, nyan Medan paléh si Batak, ya peutalo tanyoe." Oh, kon meunan, Teungku. Geutanyoe harôh taevaluasi. Pakon jeuet geutalo tanyoe? Ah, bila peureulèe, payah tameungon ngon kiper. Ai, nyang kumeu'en sigoe teuk tapeulok beuh, bèk. Meunan lah. Meunyoe tapeubeunci talawan, dilawan lom nyoe. Nyoe cara-cara seumiké, Teungku. Bèk neugunakan pola-pola ortodok nyang sementara bisa rayeuk mudarat daripada manfaat. Tapi meunyoe rayeuk manfaat, ya teuh ortodok na. Na di ateueh ortodok tu, pakai, Teungku. Contoh, nyoe rayeuk manfaat, bom bunuh diri na. Nyan kon rayeuk that manfaat, bom cok. Kiban lé maksud jih bèk hana muphom. Jadi nyang hana-hana rayeuk manfaat, bèk tagunakan dalam pola penggerakan di modernisasi nyoe, di dalam teknologi nyoe, bèk neugunakan. Ha? Nyoe nyang lôn maksud sabe-sabe syedara lôn, maka lôn peugah sinoe, di sinoe adalah na poin nyang lôn sampaikan pencerahan atau ceramah daripada ideologi Aceh Merdeka pasca MoU Helsinki. Nyan 76 Teungku gagal. Gagal nyang 76. Kiban hana gagal, regenerasi tok si Malik ngon Zakir, ngon si Doktor Jenny padub droe nyan. Nyang laén hana regenerasi, peugöt perpecahan. Nyan gagal. Peue salah wali? Lôn hana lôn peugah sinoe wali, tapi nyang lôn maksud nyan gagal. Seumusti jih meunan hana si Malik, berarti na regenerasi nyan, na regenerasi meujuta ureueng nyang lanjutkan perjuangan nyan berhasil. Hana meujuta, meuseuribèe, hana meuseuribèe, na meuseuratus. Regenerasi tokoh-tokoh internasional. Nyoe tinggai si Malik sidroe, Doktor Jenny sidroe, ka abéh. Nyan tamuprang ureueng 30 ribèe thon, 30 thon tamuprang, 30 ribèe syahid bansa teuh, tinggai lam perjuangan dua droe sagai. Lheueh geuwoe Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, tinggai Malik sidroe, Muzakir Manaf sidroe. Si peue kheun Doktor Jenny. Nyan bukan jeuet keu pengkhianat. Ha? Jadi toh nyang harôh tapeugah nyan berhasil? Toh, keuneuk tanyong, hana gagal nyan. Jadi nyoe nyang peureulèe evaluasi. Na lôn peusalah wali, hana. Hana lôn peusalah wali. Nyang lôn peugah, perjuangan di miyueb thon 76, dua droe tok na generasi penerus. Nyang keu Malik ngon Doktor Jenny. Ha? Nyang laén hana. Ha? Peugöt hon keudroe maséng-maséng, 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 antara hon nyang kon göt, nyang paké, nyan kon generasi penerus keu nyan. Nyan generasi peunghanco lom ideologi. Jadi, ideologi nyang geudidik lé wali dalam thon 76, kon jiwoe keu göt rupanya, jiwoe keu brok mandum. Ha? Jiwoe keu brok. Nyan jipeugöt hon-hon limong boh. Hana item meugöt, padahai nyan meungaku nyan murit wali mandum. Ureueng nyang baca wali, buku wali mandum. Ureueng nyang peugah peujuangan Aceh Merdeka mandum. Ha? Tapi ngon ureueng nyan han item meugöt, berarti kon jiwoe göt, jiwoe brok dalam thon 1976 nyan. Nyoe lôn peugah. Na neupeusalah wali droe? Hana. Hana peusalah wali. Wali ka deungon segala cara geuteumpuh. Nyoe contoh. Lôn nyoe deungon segala cara uroe nyoe, kuteumpuh seumoga bansa Aceh nyoe beukeumbali beusatu. Ban han item beusatu na peusalah lôn? Ha? Peue hak na peusalah lôn? Hana, Teungku. Nyang salah ureueng droe hana tem beusatu. Nyang salah ureueng droe neupaké pola ortodoks sabe-sabe, cara peumusohan. Wali kon meunan nyang geumaksud. Cuman surah di jameun wali, watèe geupeugah nyan musoh indatu Jawa. Nyang maksud daripada nyan, nyan keuh Indonesia. Jadi ban tapeugah Jawa, Jawa, hana peue tapaké Jawa nyan. Tapaké Indonesia mantong. Nyan seumusti jih. Jadi bèk mandum tagunakan untuk sementara nyang tagunakan rayeuk mudarat pada manfaat. Jadi rak wali nyan manusia, kon malaikat, kon nabi. Jadi na kesalahan-kesalahan. Ha, jadi geutanyoe bèk mandum taanggap nyan rak beugeuntot mandum göt. Kon meunan. Geuntot teutap geuntot, hana tacok. Ha, jadi meunan kira-kira teutap mubèe hana göt. Jadi kira-kira meunan Teungku. Jadi geutanyoe nyoe geupeujok pikeran lé Allah, na surah-surah sesuai dengan kondisi. Mungkin beda meunyoe Al-Quran dan hadis. Ha? Nyan tasurah mungkin meunyoe terlalu beda, hanjeuet. Ha, tapi meunyoe tasurah hana melanggar dengan hakikat keesaan Allah, hana masalah mungkin. Ha, tapi lôn hana lôn bahas nyan. Nyoe nyang tabahas uroe nyoe surah untuk tacok merdeka, maksud. Teuntèe deungon segala cara, na geuteubiet di wali deungon segala cara. Meunyoe hanjeuet cara meunoe, cara meudeh. Meunyoe cara tapeugah sipa-i Jawa sipa-i hanjeuet tacok merdeka, teutinggai nyan. Nyan maksud jih. Nyan peureulèe surah, peureulèe pikeran. Ha? Nyan peureulèe tatanom cara seumiké. Bèk bacut sipa-i Jawa. Kenapa? Ka geupeugah wali. Ha? Ka geupeugah wali lagèe nyan. Nyan kan masa wali. Masa watèe nyan ka lewat. Ha? Jadi, oh, nyan kon Indonesia, nyan kon Indonesia pura-pura. Hai, nyan sejarah. Tapi uroe nyoe awak nyan kon beutôi negara beutôi di PBB. Ha? Masalah geutanyoe hana taikot, nyoe geutanyoe peujuang. Jadi hana mungkin geutanyoe tapeuhabéh watèe tapeugah-peugah nyan, nyan masalah pendidikan, hana masalah lah. Tapeugah lé pendidikan. Tapi kan na nyang masalah nyang mungkin bèk taciptakan seumaken raya musoh, seumaken le musoh. Nyoe nyang lôn maksud. Teuntèe musoh ngon peungkhianat mantong. Hai talawan, tatamah lom ngon musoh-musoh nyang laén. Nyoe nyang lôn maksud. Jadi kon lôn nyang peusalah wali. Bèk enteuk cok rekaman, ka agak peusalah wali. Ha? Marak wali nyan kon nabi. Ha? Wali nyan manusia biasa tu. Ha? Gohlom na teurangkat jeuet wali, keu nabi kan. Ha, jadi, di sinoe keuh nyang lôn maksud, geutanyoe Allahyarham tameudoa beuluwah kubu, pat na keusilapan dan keusalahan, beuteurimong di Allah lam syeuruga Jannatul Naim, karena geutanyoe manusia biasa. Bèk droe-droe musyrik nanti. Ha? Nyan manusia biasa nyang na keulebihan luar biasa jeuet. Manusia biasa nyang na keulebihan luar biasa. Nyan jeuet tapeugah. Seumoga gobnyan sibagai manusia na salah, na silap, ha? Nyang 30 ribèe bansa Aceh keureubeuen, nyan ateueh revolusi nyan gobnyan, tapi peue nyang teujadi uroe nyoe dikhianati peujuangan. Nyoe adalah saboh hai nyang seumusti jih harôh tanggong jaweueb deungon sigala cara. Tapi kiban cara uroe nyoe teujadi, hana soe nyang tanggong jaweueb. Hana soe nyang tanggong jaweueb. Walaupun dalam hakikat peujuangan tanggong jaweueb keudroe teuh maséng-maséng. Nyan hakikat peujuangan. Tapi bèk lé tapeurintah bansa teuh sampai rayeuk mudarat daripada manfaat. Nyan nyang lôn sampaikan, ka sijeuem, kru seumangat keu ureueng droe mandum, tiep uroe Tuhan lôn buka siaran nyoe pakon, mungkin meunyoe lôn salah bak lôn peugah, bèk neucok nyang salah nyan. Nyang tujuan lôn adalah untuk talanjutkan peujuangan deungon sigala cara. Meunyoe nyoe salah lôn peugah, neumita nyang beutôi. Kiban cara beujeuet meulanjutkan peujuangan. Nyan nyang lôn maksud, Teungku meutuah. Jadi, bék eunteuk habéh lom watée nak meudawa ngon lôn. Peunjajah meurajalela ju. Pengkhianat meusiôn bulée hana duroh ju. Sedangkan lôn dalam 100% nyang lôn peuhaba, mungkin kon na keu meu-10% nyang na keupeuntengan peurunoe, anggaplah 10% hana. Tapi kon ngon lôn masalah jih, Teungku. Yeh, ngon gerombolan Malik nyang ka nyata-nyata dikhianati peujuangan. Nyan harôh peureuet bulée. Nyan harôh meuhabéh-habéh. Lakée tanggung jaweueb bak jih. Pane na pernyataan-pernyataan lagée nyoe peugah haba ngon rakyat? Hana. Pane na diskusi-diskusi ngon rakyat? Hana. Ha? Nyang jeuet tateupeue peue nyang teungoh jipelaku? Hana. Ka 18 thon ka. Nyan teuntra-teuntra lam gampông-gampông, deuk-deuk droe hana soe tanggung jaweueb. Kon bak lôn na lakée tanggung jaweueb deuk-deuk droe awaknyan. Nyoe keubijakan nyang mubuat ureuëng nyoe deuk-deuk droe, Teungku. Nyoe bék na lakée tanggung jaweueb. Lôn peugah nyoe adalah saboh evaluasi nyoe nyang teujadi dalam ideologi Aceh Merdeka 1976 gagal. Gagal. Maka di dalam fase pasca MoU sikit, tabentuk, talanjutkan perjuangan lom sampai siteungoh maté di hana jalan. Peue nyang mubuat han ék tajalan? Na dua boh keukuatan lôn peugah. Pengkhianat di merajalela, uroe nyoe hana soe peureuet bulée nyang siuem. Nyang na tajak peureuet keu ureuëng nyang hana khianati peue, keu Jawa, keu Batak, keu suku laén, keu agama laén. Nyan nyang tapeugah. Nyan nyang tapeuhabéh watée nyoe. Aceh ka phak peue kheun, ka kaco balo, ka hana lé agama, ka hana sapeue lé. Nyan cit ka nyata tu nanggroe jalan bak gob, Teungku. Nyang peureulée tapeugah uroe nyoe nyang mubuat keubijakan nyoe nakeuh gerombolan Malik. Ha, jadi nyang mubuat tu han ék tabeugrak gerombolan Malik dimeuseunang-seunang di Aceh hana rhot meusiôn bulée. Keumudian nyang laén uroe nyoe jeuet keu bansa nyang teumakot. Ha? Bansa nyang hana lé rasa jih bisa meuanalisa keuadaan. Hana lé seumangat beujuang, hana. Kareuna ka dikaleueng, ka dipeuduek bieng di bawah ubé nyang putéh pengkhianat-pengkhianat nyan, seumoga mandum gerakan terpatahkan mandum. Mandum gerakan terpatahkan. Dalam segala gerakan beupatah mandum. Kareuna bacut-bacut jih mantong panglima, walaupun ka ipakèk wéh pramuka. Nyoe lôn peugah. Nyang keudua, nyang mubuat tu hana ék tageurak sapeue-sapeue, teujadi 5 boh thon. Nyoe sabe-sabe lôn peugah. 5 boh thon uroe nyoe geupeugah teuhadap peujuangan, geupeugah aneuk buah wali, geupeugah ureuëng asoe keuluwarga wali, tapi mandum thon nyan lagée ureuëng ka meugob-gob, ka laén-laén beujuang. Ka na neugara-neugara laén nyang beujuang. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe kheueh nyang mubuat geutanyoe sapeue han ék tabeugrak. Namun walaupun han ék tabeugrak, nyoe tabuka cara seumike bansa Aceh. Bék lalée ngon 5 boh thon nyan. Bék lalée ngon pengkhianat-pengkhianat nyoe. Mandum bansa Aceh, bansa-bansa di dunia nyang tem beureuke teuhadap peujuangan, mandum jeuet tameurakan. Hana pantang-pantang. Hah? Hana pantang. Ureuëng droeneuh di Denmark, ureuëng droeneuh di Australia, ureuëng droeneuh di Amerika, neutinggai lam huköm neugara kafé. Hana pantangan droeneuh neumeungon ureuëng kafé nyan. Nyang penting nyang neumeungon nyan adalah untuk jeuet keu peujuangan. Asai bék na meungon na tamong kafé, nyan han jeuet. Nyan hak droeneuh. Nyoe nyang bék. Meunan cit ureuëng nyang tinggai lam nanggroe, tinggai di Aceh, di luwa Aceh, nyan dari Aceh sampai u Sulawesi, sampai u Papua, ureuëng diklaim sebagai NKRI. Bék na kira deuh bantok Jakarta, nyan mandum Indonesia. Jadi beurangkapat jeuet droe tinggai. Beurangkapat jeuet droe tatinggai. Mandum nyang tatinggai nyoe beutateupeue droe tuboh meunyoe tanyoe bansa Aceh teutap harôh beujuang untuk keupeuntengan Aceh. Nyan nyang penting. Bék bacut-bacut tatinggai Jawa nyang peugah-peugah peujuangan. Sang-sang tok sinoe Indonesia, Aceh kon Indonesia. Ha? Uroe nyoe beurangkapat nyan di dalam huköm Indonesia dulu. Jadi bék nyan tapeuhabéh watée, nyoe kheueh ortodok, nyoe kheueh nyang mubuat tuh hana mereka. Habéh bansa tu nyang tinggai-tinggai di luwa Aceh tapeugöt peurmusuhan. Apalagi ngon bansa laén, ngon bansa droe tapeugöt peurmusuhan. Upade na lom beugerak, mandum seungab, mandum peulalée droe, peurusan bah. Nyoe nyang jeuet lôn, kana lôn evaluasi. Kana lôn habéh nanggroe, kana lôn tinggai di Aceh, lôn tinggai dari ubit sampai rayeuk. Lheueh nyan lôn tinggai di Jakarta, rayeuk sampai nyoe hat, tinggai di Jakarta. Lheueh nyan tinggai di luwa nanggroe. Habéh mandum ka tateupeue cara taevaluasi kiban cara keureuja. Nyoe keuh dasar peungaman, kon tajak sikula S10. Hana jak sikula S10. Tapi droe na tajak sikula. Ha, dia dah peugah, nyang peue jak-jak sikula Indonesia nyan. Hana nyan, hana peureulée jak Indonesia. Asai tajak sikula beurangkapat jeuet, mandum nyang jeuet tajak nyan untuk keupeuntengan Aceh hana meudaleh. Kana geutanyoe mantong Indonesia, sabe peugah. Peue han teupah tinggai mandum. Aceh nyan tinggai mandum ureuëng jak u Malaysia. Agar bék lé aneuk-aneuk geutanyoe jak meurunoe ngon sikula nyan. Jak mandum keudeh u Denmark, jak mandum. Tinggalkan Aceh, peukosong Aceh, bai cok. Nyan pih hanjeuet. Kiban cara ilée geutanyoe tamudeb lagée nyan? Hah? Nyoe keuh lôn peugah harôh neupike universal beuluwah teungku meutuah. Masalah tinggai, masalah meurunoe beurangkapat jeuet tameurunoe, beurangkapat jeuet tajak. Nyang peunteng geutanyoe beutateupeue posisi bahwa Aceh uroe nyoe ka tajok keu gob. Uroe nyoe peureulée tareubot keumbali, nyan nyang peureulée peugah. Jadi bék habéh watée lam TikTok, lam Google Meet, lam Google WA, mandum tajak bahas teuntang tapeuhabéh watée, bék lé seumpat geutanyoe tabeugrak saboh-saboh. Nyoe uroe nyoe revolusi, kiban cara fokus revolusi lé deungon sigala cara. Ha? Beurangkasoe jeuet tamong lam revolusi nyoe. Beurangkasoe nyoe na tafokus. Hana. Nyang na tapeugarang-garang droe, asai ka ikalon garang ka jeuet. Ka seb meunan. Nyan ban ureuëng Aceh. Nyan ban watak tabiat jih. Ha? Nanggroe bai cok ju. Ha? Bai cok igoe ju. Dia peukha-peukha droe. Peukha droe sesama ureuëng Aceh, peuleumah droe garang. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Maka oleh sebab nyan, lôn lom habéh watée seumantong lôn udeb nyoe, lôn keuneuk buka tabir-tabir cara seumike otot nyoe, nyoe tinggalkan, syedara lôn. Nyoe keuh nyang membuat geutanyoe hana merdeka, hanjeuet tapeukuat droe teuh gara-gara ortodoks. Habéh ulôn tapeugah kebencian. Sedangkan saboh sisi tateupeue bahwa dalam saboh hukum internasional peureulée na dukungan dan pengakuan daripada bangsa lain. Ha? Peureulée na dukungan dan pengakuan daripada, pakon kemudian geutanyoe mandum bangsa lain tapeugah perusahaan. Nyoe kon dilham. Nyoe keuh nyang jeuet saboh-saboh kondisi nyang sangat miris di Aceh. Nyoe seunang hana seunang teupaksa lôn peugah. Karena nyoe kondisi real lôn peugah, Teungku. Ha, nyoe keuh nyang lôn maksud, nyoe adalah ceuramah ideologi Aceh Merdeka pasca MoU sendiri. Jadi, geutanyoe harôh talewati fase-fase. Teuntée fase awai, fase indatu nyoe ka beda, Teungku. Uroe nyan geutanyoe hana peugah, hana tapakée handphone, hana sapeue. Ha, geutanyoe watée tajak bak peue kheun tajak boh kotoran nyoe payah tamita tameusom yub-yub bak u. Ha, tamita uteuen-uteuen. Uroe nyoe ka na toilet. Ka beda, Teungku. Jadi, meunyoe tapeugah harôh nyang saban toilet-toilet bék na. Meunyoe tapeugah lagée saban bék na HP-HP bak jaroe tu. Boh tu. Tapi droeneuh pakée, iban cara jih tapeugah haba ngon HP. Jadi, nyoe keuh nyang hék that bak takelola manajemen peujuangan, karena saboh sisi droe jeuet gob bék. Hah? Droe jeuet taguna HP, gob laén bék guna HP. Ka lalée ngon HP. Ka ini ka. Nyoe karena teknologi, Teungku. Jameun hana HP, malek lalée ngon padok, péh padok kan. Ha, péh thet, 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 thet. Lalée jak main kasti, lalée main jak grup-grup lam krueng. Nyan mandum lalée, Teungku. Meunurot jameun lalée. Ureuëng ka lalée HP, lam HP macam jeuet, Teungku. Ha? Nyoe contoh lôn peugah aneuk lôn barô TK aneuk lôn. Ilôn payah kutanyong bagi program-program jih kiban jih peugöt nyoe gét nyan ban kana keahlian. Jadi cocok nyang positif. Nyoe geutanyoe nyang ka tuha hana tateupeue. Nyan jih gah na, gah TK ka jeuet dikelola. Nyoe, nyoe yah, nyoe, nyoe yah, nyoe bendera nyoe ka dikelola. Jadi walaupun saboh sisi lalée ngon nyan. Jadi bék bacut-bacut beulagée awai. Jameun ureuëng jak beuet keudroe, ba panyöt jak beuet. Jak beuet mandum. Nyan jameun tu. Masa jameun. Ureuëng nyoe kon ka beda jameun. Kiban cara tarobah bék beda jameun nyan. Hai tarobah. Beda jameun memang nyan jameun berputar keudroe. Zaman Rasulullah laén lom. Pakai unta. Ha, kan? Jameun ka beda, Teungku. Jadi geutanyoe uroe nyoe sesuai dengan jameun kon berarti geutanyoe tajak peugadôh sebagai hakikat udeb saboh bangsa nyang na aturan dan agama. Hana tapeugadôh nyan. Cuma putaran jameun nyoe nyang hana tatheun di tanyoe. Oh, meunyoe jeuet silakan. Meusti nyoe tatôb HP bak aneuk tanyoe. Na konsep inan di Aceh, tôb HP, tôb, bék kapai kafé. Pupo kapai droe. Ha, pat tacok kapai droe. Ya, bék moto Batak, pat tamita moto droe. Bék moto Jawa, pat moto droe. Jadi beuna lah luwah. Jadi masalah penggunaan, silakan penggunaan. Tapi tujuan tanyoe nyang jeuet taolah kiban cara beutôi-beutôi geutanyoe nyoe uroe nyoe, beujeuet takeumbalikan peujuangan nyoe. Maka oleh sebab nyan, terus semangat, terima kasih. Sabe-sabe baca Al-Fatihah, taingat kepada syuhada, al-syahid, nyang hana lé lôn sebut satu persatu. Semoga geutanyoe bangsa Aceh beutateupeue droe teuh. Geutanyoe nyoe peureulée lam peujuangan. Ha? Al-Syahid beuluwah kabu, baik Allah yarham Teungku Hasan di droe teuh. Teungku Abdullah Syafi'i dan laén-laén mandum lôn jamak, karena watée ka paneuk. Dan yang sangat penting, nyang tinggai, nyang ka tinggai, nyang ka syahid, nyan kheun ka geuwoe bak Allah. Ha? Nyan ka saboh peue kheun geuhadapi dunia laén nyan. Ha, jadi nyan ka masalah hana mungkin jigeuwoe lé keunoe. Jinoe nyang tinggai tanyoe. Nyang tinggai Teungku, nyoe karena teknologi Teungku. Jadi ketika geutanyoe takeuneuk peugöt perlawanan sipeue-peue, harôh taukur keukuatan ilée. Peue ék taukur? Ha, meunyoe han ék tameu'en deungon keukuatan-keukuatan nyan, tameu'en keukuatan nyang ék. Nyoe revolusi hana rhot pangkai Teungku. Keukuatan rakyat nyoe hana rhot pangkai, hana payah tôb muka. Hana payah jak lam glé Teungku. Ikat jamoe, ikat bri uleue, jeuet jak lam kota Teungku. Tinggai keubeuranian mantong karakter bansa Aceh dalam modernisasi nyoe neupeukong, neupeukong. Cuba kumpôi lé, meusigok, meugok-gok donya peugöt aksi-aksi lé. Nyan mantong ka saboh keumajuan luar biasa Teungku. Oh, masalah singoh neupeugöt peurtahanan peugöt Teungku. Nyoe nyang lôn maksud uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée tapaham saban-saban Teungku. Hai Teungku meutuah. Ureuëng luwa nanggroe pakon hék that bak geupeugah haba yue kumpôi keukuatan rakyat pakon? Pakon peue sabab? Nyoe kon jeuet keu peucaya pakon hék that bak geupeugah nyan. Peue rugoe geuh nyan nyan? Hah? Teuntée nyoe keuntungan peujuangan Teungku. Deungon ka ikalon lé donya di Aceh nyoe hana pre-pre dipeugöt aksi peunolakan, peurlawanan deungon keukuatan rakyat. Teuntée nyoe jadi saboh acuan, saboh peudoman internasional untuk dianalisa teuntang Aceh. What happened? Nyoe peureulée Teungku meutuah, pakon ureuëng droeneuh hana neufokus saboh-saboh. Ilôn hana pantangan peue nyang galak jeuet neupeugöt. Asai mampu tabantu, tabantu. Peue nyang galak nyoe? Asai bék han peue nyang galak. Galak ureuëng droeneuh, éh tok. Hah? Na hambat-hambat ureuëng geurakan nyan hana tadukong Teungku. Payah lôn peugah. Seumoga beuboco peusoalan nyoe. Seumoga ureuëng nyang ikot-ikot ureuëng droeneuh beudiintrospeksi diri, beudievaluasi, direnungkan, beuistikharah. Ha? Diseumayang bahwa pakon peue beutôi nyang ka Teungku Syeki peugah. Ha, telepon laju, "Hai, gurée, kiban nyan." Nyoe ka 18 thon gurée. Meunyoe han jeuet tapeubuet lagée nyan ilée gurée, tapeubuet lagée Teungku Syeki peugah kiban, setuju. Kon jeuet dan tanyong. Meunyoe hana setuju, nyan pakon hana setuju Teungku? Peue alasan hana setuju? Oh, meunoe, meunoe, meunoe. Meukiban cit dah harôh tapeugah, peue tapré yue aju. Tapré yue aju, bah meunoe aju. Ha, meunan cit Bah Yusra Habib, tanyong. Nyoe ka lôn kampanye. Nyang lôn kampanye sibeudôh jih nyan. Rah hana lôn seubut jeuet nyan sibeudôh jih. Hana peureulée lé lôn seubut sibeudôh jih. Tapi na ureuëng-ureuëng nyang ikot ortodok tu. Nyoe nyang hék that lôn. Nyoe hék that musti lôn bi peunjelasan. Nyang meunan cit gurée Rab Musa Natiro. Ha? Nyan droeneuh keuneuk peugah keuluwarga wali. Jeuet neutanyong bak gobnyan. Peue seb meunoe-meunoe aju. Meunyoe hana seb kiban peue jeuet taikot revolusi lé sigoe. Tapeuleumah bak donya. Oh, hanjeuet meunan. Payah meugurée lé. Bék meutirée. Ngon soe tameugurée, Teungku? Geutanyoe ngon soe takeuneuk meugurée? Peue gurée nyan saboh lam donya nyoe tok saboh. Hanjeuet tameugurée jeuet-jeuet sagoe. Payah tanyong Teungku, beuluwah cara peuluwah seumiké Teungku. Meunyoe na memang program laén, ka lôn peugah lôn di garis depan cit. Tapi hana tateupeue lé tanyoe. Kiban cara keuneuk bi dukungan Teungku? Oh, hanjeuet droeneuh kon ureuëng Aceh. Eh, lôn kon ureuëng Aceh. Gawat that lagoe cara seumiké. Adak bukon ureuëng Aceh, lôn kudukong peujuangan hanjeuet man. Kiban cara ilée. Bacut-bacut beudroe tok. Nyoe nyang teujadi. Maka nyoe keuh lôn peugah faktor Aceh geutanyoe sampai kiamat hana merdeka. Jeuet-jeuet geutanyoe nyoe bék na manok agam laén. Jeuet-jeuet geutanyoe peugarang-peugarang droe ngon bansa droe, ngon bansa gob ka kunyuek. Nyoe nyang teujadi. Beda masa indatu ngon bansa gob geumaté-maté geutem. Tapi ngon bansa droe han geutem meukaru. Nyan saboh karakter bansa Aceh nyang asli. Han geutem meukaru ngon bansa droe. Nyan khas bansa Aceh. Oh, nyan droeneuh meukaru ngon si Malik. Hai, nyan bansa droe nyang khianati peujuangan Teungku, nyang lôn maksud laén. Bék neupaham keunan. Nyan kon lé bansa droe nyang hana peureulée tapaké. Nyan bansa droe peureulée tabi peungadilan. Nyoe harôh neupaham, syedara-syedara lôn. Nyoe harôh neupaham. Nyoe nyang tamaksud bansa droe lagée limong boh nyan. Nyan seusama bansa droe. Pakon hai teumeugöt nyang sama-sama bansa Aceh? Peue han jeuet basa Aceh, basa Indonesia jeuet peugah haba. Lagèe Yusra Habib, han jeuet, hana paih jeuet basa Aceh, ngon basa Takengon jeuet peugah haba. Diterjemahkan di ureueng Takengon tu. Ha? Hana meudaleh. Hana persoalan. Jadi bèk gara-gara hana paih jeuet basa, ngon geutanyoe hana jeuet peugah haba. Keupeue cit na droe ikeue? Nyoe lôn maksud. Kiban cara teuka peugah basa Inggréh, ngon basa Aceh hana paih peugah haba. Ngon sama keudroe-droe. Nyoe nyang lôn maksud, syedara. Nyoe paksa lôn peugah. Kareuna ilôn nyoe that weueh-weueh lôn nyoe. Revolusi nyang jeuet tagunakan hana keureubeuen bansa muploh ribèe, hai tem gunakan. Ureueng nyang bisa hanco leumbur bansa, nyan nyang diprogram, tapi nyan pun hana jalan. Nyoe nyang lôn weueh-weueh bacut nyoe. Maka teupaksa ulèe lôn lagèe geuh na bisikan, peugah laju, peugah laju. Ha? Peugah laju, peugah laju. Seumoga beuna sadar. Maka lôn peugah bunoe, nyan uroe nyoe bèk peugöt peumikiran. Nyan peureté partai-partai nyan lôn peugah, bèk peugöt peumikiran. Peugah piléh. Peugöt deklarasi piléh peugah. Tapi bak ujong jih bèk piléh. Cok péng mantong, peuhabéh péng awaknyan. Peuhabéh péng, bèk piléh. Watèe ka ikeuneuk tinggai sigoe minggu teuk bubar laju. Bèk na lé piléh, bèk lé na dong inan. Nyang peukong revolusi, nyan cara pike kheun wali, u mandum cara. Hanjeuet cara meunoe, cara meudeh. Maka pakon lôn hana lé lôn keucam partai. Hana lé lôn keucam piléh-piléh. Oh, nyang droeneuh ka sigoe sahoe. Nyan nyang basa jih. Kon meunan. Teutap tujuan saban, hana lé plueng sigoe sahoe. Nyan uroe nyoe mandum partai nyan kon ata tanyoe, baik ata Teungku dan kon ata tanyoe nyan. Jadi uroe nyoe ureueng droe nyang peugah piléh-piléh laju. Meunan troh sigoe minggu teuk, pri ata-ata nyan hana lé piléh. Nyan sigoe minggu teuk. Nyan cara. Nyan ka lôn buka cara. Nyoe payah tarubah strategi. Bah pungo awaknyan ilèe. Karena ureueng Aceh payah tapeupungo ilèe. Nyan watèe ka habéh harta, ipubloe rumoh, ipubloe tanoh, ipubloe moto, teunyata talo lam DPRA, DPRK, nyan pungo. Jadi watèe ka pungo, baru ilhab lom. Ilhab lam peujuangan. Ha, nyoe nyang lôn maksud. Nyoe payah neukampanye, nyoe nyang maksud kampanye revolusi. Cara jih bermacam cara lakukan. Jadi bèk peugah-peugah hana lé dukong. Dukong partai Teungku, dukong partai PA, dukong partai mandum partai lokal, partai nasional mandum dukong. Peugah dukong jih. Cok péng, meunan karab troh sigoe minggu teuk, bloe nyan tiek lam laôt jih mandum. Ha, baru pungo nyan. Nyan baru geutanyoe kheun ka tameu'en strategi. Nyoe ka tameu'en trik laén lom. Hanjeuet meunoe meudeh. Nyoe saboh. Meunan cit, ureueng luwa nanggroe, keu tanyoe kampung-kampung jeuet meusadar. Bèk lalè meugiek-giek awak inong lalè jak lam taman jak foto-foto, jak selfie nan. Ha? Keu tanyoe ureueng apa? Nyoe watèe ka sakét geuliong jih, watèe ka malèe keudroe ka sadar. Nyoe tujuan lôn. Nyoe lôn peumalèe awaknyan. Semua malèe jih untuk balek lam peujuangan. Kon peumalèe kareuna jih jak meujina. Nyoe peumalèe seumoga awaknyan beuitem beudôh, beuitem bangkét, beuitem berpidato, beuitem peugah haba. Nyoe ka teknologi, bèk teumakot. Oh, hanjeuet prak-prak media. Ma nyang tapeugöt deklarasi jeuet. Tapeugöt sidroe, tapaca nyan jeuet. Pakon nyang laén hanjeuet? Hana watèe geutanyoe dua inan. Lalè tajak keureuja 24 jeuem inan. Sigoe minggu takeureuja hana pre-pre inan. Takumpul euro, takumpul dolar inan. Ti hana peue-peue geutanyoe inan. Hah? Lalè peungeut-peungeut bansa nyoe gampông. Habéh gura dum. Sapeue dan dapur peugöt lé nyoe, peugöt lé jih. Sapeue dan nyoe keucuali nyang lôn peugah nyoe hana teumasok ASLF. Walaupun meunan cit, ASF kon ka paih that jalan. Mantong le that kureueng cit mantong. Karena ASF nyoe adalah saboh organisasi negara. Nyoe ilôn bah musoh mandum ureueng. Karena ilôn nyang kupeugah untuk kepentingan bansa Aceh. Nyan ASF kon organisasi kelompok. Nyan ASF ada organisasi bansa Aceh. Nyan organisasi negara Aceh. Hanjeuet teupisah hai. Tapi pakon teupisah inoe, memang hana sistem negara. Nyan disinan nyang lôn bacut mundur lé cara lôn koreksi. Karena hana soe bentuk sistem negara. Ha, maka oleh nyan tapike watèe bak tanggai peurapat ureueng Aceh nyang na di Norway geubeuntuk nyan. Rupanya jak saléng meuturi nan tok. Saléng jak meuturi-meuturi. Hana geupeugah program nyang tegas jelas inan. Ka jak peugah meuturi-meuturi, silaturahmi meuturi. Nyan nyang lôn kritik habis-habisan. Ilôn hana lam pubé pada-pada. Hana lôn istilah hana mo. Lôn kupeugah meunurot lam pikeran lôn. Meunurot lam nyang peureulèe keuneuk jalankan uroe nyoe. Karena lôn uroe Presiden Aceh, DCRA nyang na di Aceh, nyang lôn harus bertanggung jawab ateueh peue nyang lôn lakukan uroe nyoe. Jadi kon moyang-moyang, nyoe kon jak peuduek-peuduek keu garang. Kon jak peuduek-peuduek keu garang. Nyoe harôh tacok keukuatan rakyat nyang kontrol mandum calon-calon pengkhianat maté masa. Nyang calon-calon bandit, bèk sampai sempat lé jeuet keu bandit teuma. Nyoe nyang peureulèe lôn peuteugah baroe, beu-2 jeuem peugah haba baroe. Nyoe icah di ateueh tingga tu. Nyoe ban ka hék tapeugah haba, hana nyang beurani nyang tunyok jaroe tu untuk peugöt revolusi. Hana nyang beurani. Pakon? Meukaleueng awak luwa nanggroe. Meukaleueng ngon pengkhianat. Nyoe nyang jeuet masalah uroe nyoe. Nyoe keuh nyang buat lôn hai kupiôh peugah haba. Nyoe neupaham syedara-syedara lôn. Jadi harôh neupaham syedara-syedara lôn nyoe. Jadi pakon harôh kupeugah nyan laju. Seumoga beuna sadar. Meunan cit ASS sabe-sabe. Nyoe teungoh teuingat. Jadi bèk meuanggap nyan ata ureueng droe neupadub droe. Hanjeuet. Teuma ureueng droe nyang peuseulamat. Uroe nyoe nyang peuseulamat na ASS ureueng droe. Maka bansa Aceh harôh apresiasi, harôh teurimong gaséh keu ureueng droe. Tapi kon berarti nyan ata ureueng droe. Nyan beda kalimat nyan. Kon ata ureueng droe nyan Teungku. Meunyoe kon peugah pernyataan sigoe, bahwa nyan ata Teungku Syeki peugah kon meunan. Peugah, kamoe ASF nyoe kon ata kamoe pribadi. Tapi nyoe ASF adalah saboh organisasi negara. Kamoe welcome keu mandum bansa Aceh jeuet tamong di dalam ASF. Pakon hana peugah? Pakon hana peugah pidato beujeulaih agar ureueng bèk gabuk, bèk bingong? Nyoe masukan ureueng dipeugah bak lôn mandum. Walaupun lôn ka awai kon analisa keudroe, awai lôn peugah pernyataan. Nyoe beujeulaih syedara lôn. Jadi hana istilah jak peubiarkan, karena lôn ka pernah tinggai u luwa nanggroe. Buet 24 jeuem keureuja hana pri-pri bak kafe nyan. Gob keureuja inoe hanjeuet, bak droe takeureuja kafe jeuet. Oh, that paih-paih ureueng. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn sampaikan bak ureueng droe bansa lôn nyang tinggai lam nanggroe, nyang 40 thôn tinggai, nyoe harôh beuceurdas. Hanjeuet lé som-som. Lagèe na peucrah peukah nyoe keudeh. Jadi sigom tumbang ilèe. Jadi nyoe nyang peureulèe tabahai syedara-syedara lôn mandum, kru seumangat. Taleueng peumulia lôn, u mandum keu ureueng droeneuh, hana pre-pre, nyan ingat cara lôn komunikasi beuh, nyan ingat. U mandum ureueng droeneuh nyang di luwa nanggroe, teutap nyang bansa teuh nyang peureulèe neupeubuet terhadap keupeuntengan bansa. Hana kebencian kamoe, apalagi lôn. Keupeue-peue untông lôn kuat benci ureueng droeneuh? Hana. Tapi kadang-kadang ureueng droeneuh ciptakan kebencian. Nyoe keuh nyang membuat lôn akan lôn hindar, akan lôn cegah bèk teujadi kebencian bansa inoe. Nyoe beudeupeue ureueng droeneuh. Meunan cit ureueng-ureueng droeneuh, teuntra-teuntra nyang gagah lagoena di Aceh. Lôn meugadée bak ureueng droeneuh, neupeuseulamat tanoh ié deungon cara revolusi ilée. Bék neumeu'en keukerasan ilée. Hana cara. Neubeudôh, seumoga ureueng-ureueng nyang khianati peujuangan nyoe beuteupipo lagi, beuna keusadaran. Neubeudôh ureueng droe nyang gagah-gagah. Mungken lôn beudôh sidroe hana iboh yuem teungku. Tapi meunyoe ka beudôh ureueng droe neugaréh depan, nyan paih dipung saboh-saboh, itinggai harta, jeuet jok keu aneuk yatim mandum. Maka syedara lôn, KPA, PA, mandum ureueng-ureueng droe. Karena dua droe nyang peukhianat Aceh uroe nyoe nyang meurajalela, dua droe nyoe nyang peurusak keuadaan Aceh uroe nyoe, beuteupeue peurusak peujuangan dan seterusnya. Nyan si Malik ngon si Muzakir Manaf nyan. Nyan keucok jih sebagai ketua, waki wali nanggroe nyan, dan saboh teuk wali nanggroe. Padahai nyang bandit ngon waki bandit nyang beuneupaham di ureueng droe. Nyan ban ka Allah peudali keu peuleumah mantong ureueng droe neuseungab. Peue keumampuan awaknyan jak cok polisi-polisi nyan? Mukadimah lewat. Peue han ék neubaca di ureueng droe? Ho ka pikeran nyang geujok lé Allah. Hah? Nyoe paksa lôn ulang-ulang syedara lôn. Jadi beuneupaham lé ureueng droe, meunyoe han ék tapeusadar bansa Aceh gara-gara peuté pengkhianat-pengkhianat nyoe, nyoe saboh kendala nyang paleng rayeuk untuk talanjutkan perjuangan. Meunan cit, meunyoe han ék tapeusadar peuté-peuté ureueng-ureueng luwa nanggroe nyang na geupeuduek hon-hon nyan, meunyoe peureulée hana ék mampu bék peuduek hon, bék deklarasi hon lah. Hana takheun meunyoe hana deklarasi. Na ureueng laén ureueng Aceh dum le that hana takheun keu sapeue. Kadang hana deklarasi, nyoe ureueng droe maka takheun ka neudeklarasi. Di ureueng Aceh diharap-harap, tapi buet hana sapeue tan. Ha? Nyoe dasar lôn. Ureueng laén hana lôn kheun. Bék neukira lôn ka peugah perpecahan. Bék neukira lôn ka peugah perusahaan, hana. Le that ureueng suaka-suaka politik kana hana peugah sapeue, hana tapeugah sapeue. Hana takheun sapeue. Ha? Baik di Malaysia, le that tokoh-tokoh hana peugah, hana takheun sapeue. Ha? Nyang na di Australia, hana peugah, hana takheun sapeue. Cuma peuté Muzakir peue kheun dia. Yusra Habib, ka jak deklarasi droe. Di nyang ka seungab, takheun. Kana peuikot sidroe sapat. Ha? Akhé jih membuat ureuëng laén seungab. Meunan cit Gurée Rahman. Kadang-kadang peugah deklarasi, roh le bacut, ramé bacut lam geudong. Meugagah bacut lah. Tapi kemudian hana lé tateupeue peue-peue ka neupeuot. Ka 18 thon ngon ka. Meunan cit Musa Natiro. Ka na peugah droe ketua peue keu GAM Bangkit, peue GAM Majelis. Lé nyang hana ék neupeusaboh ureuëng, neujak silaturahmi bak SRF hana tem. Hah? Meudeh kon neukirém ureuëng-ureuëng. Yue jak silaturahmi neupeuramé. Nyan bansa teuh nyang peuduek. Bék peugét alasan nyoe, alasan jih. Hah? Nyoe nyang lôn maksud dari sabe. Jadi, syedara-syedara lôn nyoe harôh lôn peuleumah bak ureuëng droe keuadaan ureuëng Aceh seucara real. Hana som-som nyoe. Oh, ureuëng laén meusom, jak bak meusom-som. Lôn kupeugah lagée cara nyoe. Ureuëng droe na cara, jak cara laén. Tapi, u mandum cara uroe nyoe, hanjeuet nyang hana tapeugah hana. U mandum cara uroe nyoe, nyang hana peubuet, bék peugah peubuet. Hah? Nyoe nyang peureulée lôn peugah. Uroe nyoe harôh transparan. Demikianlah, sigoe teuk lam terakhir, sama-sama tabaca Al-Fatihah. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi, shalli wa sallim. Jadi, lam penutup, meunyoe lôn salah, tetap lôn manusia biasa. Lôn lakée meu'ah lah. Beurani salah, ya beurani lakée meu'ah. Tapi toh nyang salah lôn. Nyan ka jipeupaih-paih lah. Ha? Nyang lôn peugah toh nyang salah ka jipeupaih-paih. Tapi tetap lôn lakée meu'ah. Meunan cit ureuëng droe. Uroe nyoe nyang ka salah terhadap bansa, bék bak lôn lakée meu'ah. Lakée-lakée bak bansa. Ha? Nyang sangat penting uroe nyoe, meunyoe salah ngon pribadi lôn, tetap hana peureulée lakée meu'ah. Lôn peumeu'ah ureuëng droe. Meunan cit seterus jih, nyang sangat penting geutanyoe, baik luwa dan dalam, tameusaboh. Tapeukong droe, tapeukong barisan, deungon segala cara. U mandum cara jeuet neupeulaku. Asai u mandum cara nyoe payah neuuko rayeuk mudarat atau manfaat. Nyoe nyang peureulée neucamkan lam jiwa ureuëng droe, syedara. Karena bansa Aceh nyoe hana soe ék jipeutalô oleh bansa-bansa laén, keucuali nyang peutalô bansa droe nakeuh bansa droe keudroe. Peungkhianat-peungkhianat nyoe nyang peutalô, ipeupeucah meunoe, ipeupeucah meudeh. Ha? Nyoe keuh nyang diadu domba meunoe, diadu difitnah meunoe. Maka keutika ka lahé keulompok-keulompok u mandum, nyang keu saát nyan bansa Aceh sabe talô. Kenapa kon? Ureuëng bansa Aceh nyoe ka jiteupeue karakter peuleumah garang droe. Bék na manok agam laén. Nyoe keuh ibaca, maka ditarek ureuëng maju dipeupeucah akar geutanyoe talô. Maka nyoe peungalaman jelek, peungalaman buruk nyoe bék neugunakan. Nyan cara buruk bék neugunakan. Gunakan cara göt uroe nyoe, tinggalkan keulompok-keulompok, u mandum keulompok saboh keumando, saling koordinasi, geutanyoe akan koh Aceh nyoe, dan akan kong, dan akan teumakot bansa laén, dan han akan ék dilée dipeutalô bansa Aceh seupanjang masa, karena na lam seujarah masa Belanda, masa Jepang, masa Portugis, hana soe ék peutalô. Nyoe demikianlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.